Nyob zoo phooj ywg Hmoob nyob ntuj qub qab, xws li Nkauj Hmoob Maiv Mos, xeem Xyooj Nyam Tooj Xeeb, hab Mim Brother Tooj Xeeb. Kuv yog Nkauj Hmoob nyob teb chaws Amelikas, kuv yeej khuv khuai tham meb dluas lus lawm. Hnub no kuv ncig ntuj ncig teb rov qab lwm txug ze txug ntawm meb, hnov nplaj teb tham ua qeeg kawg txug meb has tas no meb txug tas no meb ua ib lub neej nyob yam kaj sab lug. Tab sis hnub no kuv lug hnov has tas koj muab Nkauj Hmoob Maiv Mos thaij rau saum ntsuab huab ntsuab cua, qha txug Maiv Mos txuj kev tsaus tsaus ntuj ib tshis lawm los tseem xaav yuav moog noj laj, yuav laj hab khaub piab tas tab laj lug noj. Es nwg xaav kom koj coj nwg moog es nwg quaj quaj los koj tseem muab thaij duab thaij ua video sau rau social media, rau saum ntsuab huab ntsuab cua. Es ua rau tsoom neeg tau has lug, tug has ntxhib has ntxhov le caag los kuj muaj, tug has phem has zoo los kuj muaj. Kuv Nkauj Hmoob Amelikas ho yuav lug muab meb qhov xwm txheej qev coj moog ib tug qauv tham ua ntu ncaag lug rau peb ua ib txuj kev xaav hab hloov lub leej lwm tswv yim na mog. Es lug twg zoo yuav los mam khaws ua kev xaav, lug twg tsis zoo yuav los muab tso ntsuab huab ntsuab cua yaaj. Es kuv yog neeg ntsuab huab ntsuab cua, has lug huab lug cua, has lug sib tw yaaj xwb, ntsug tw huab cua sib tw yaaj xwb es kuv tsis has ua plaub ua ntug rau ib leej tug twg es txhob muab ntaus nqe rau txuj kev twg no. Kuv tham le kuv txuj kev xaav ua ntu ncaag lug xwb. Yog le Tooj Xeeb, kuv puas tau has tas koj muab Mos thaij, Mos yog koj tug quas pub, yog tug nam tsev, meb tej xwm txheej nyob huv vaj huv tsev, mas meb txhob muab, koj yog ib tug txiv tsev mas koj txhob muab koj tug quas pub muaj kev chim kev quaj kev tu sab los tsis txhob muab sau tawm tso rau lub social media. Koj muab tso rau social media tes nplaj teb pum taag, tug yuav coj moog has le caag los muaj. Nkauj Hmoob Maiv Mos mas koj hlub hlub nwg ces zoo nkaus li koj tso nwg ua nyuj lawm. Koj tso nwg ua nyuj lawm. Mej mas mej tau tau zoo, tes mej, kuv saib mej tej video mas mej muaj txheeb muaj ze coob coob nyob, muaj phooj muaj ywg nyob rau Amelikas teb, nyob rau qhov txhia qhov chaw. Mej tsis khwv los mej tau noj tau hnav, tsis khwv los tau noj tau haus, mej tsis tau moog khwv zoo li peb, peb li peb ua neej nyob rau teb chaws no peb nyob ua neej nyob ntsug lub xuab moos ntsug lub nas this xwb. Luag them yus ua laj kaam, luag them nqe rau yus raws li lub xuab moos hab raws li nas this mas ib xuab moos no mas koj yuav tseev ua hauj lwm ceev ceev ntsawm ntsawm, tsheej puas puas phav phav yam khoom. Le mas peb ua ib hnub hauj lwm no mas peb yeej khwv khwv le, koj nqhis nqhis khoom xav xav noj los tshuav koj tej nuj tej nqe, koj tseem yuav them tej nuj tej nqe. Ib vas thiv twg peb mam le, peb them peb tej nuj nqe lub vij twg lub vas thiv twg yog peb cov nuj nqe sib zog peb tsis tau them ntau ntau no tes peb thiaj li peb mam sau zog peb tsev neeg mus noj ib zag tam laab ua ke xwb. Ho yog lub vas thiv twg yog tas peb tseem tsaug them nuj nqe, tes peb twb tsis tau mus noj mov tom laab, peb twb tsis tau mus yuav tom laab lug noj. Peb yuav zaub yuav mov pes peb yuav kom txaus, peb coj lug noj lawm tsheej ob peb vij ob peb vas thiv, peb coj lug ua huv vaj huv tsev noj, ua zaub kib zaub hau, cub mov lug ua txhua yaam huv yug lub tsev yug noj xwb yom, zaub qaab zaub tsuag tej. Es peb twb tsis tau mus yuav tab laj tej khaws seem lug noj no ntau. Yeej vim yog peb txuj kev khwv hab vim peb txuj kev yuav muaj nuj muaj nqe yuav them yuav txuag nyiaj. Mej los mej tsis tau khwv, saib saib mej mas ua cas ntshaw nyob lub neej zoo li mej es tau nyob tau noj tsis tau khwv os. Nkauj Hmoob Maiv Mos hab Brother Tooj Xeeb, mej muaj moos, mej tsis tau khwv mus zab tshaav mus tiv tshaav tiv nag. Peb li peb ua hauj lwm peb kuj tsis tiv tshaav tiv nag, mus nyob luag hoob kaam hoob kaus xwb. Tab sis hnav khaub dluag coj coj xub rau khau sab dlij dlij dlawj dlawj xwb tag. Tab sis mas yus tau mus khwv tso lub txuj moo lub nas this xwb ne, ces yus twb tsis tau nyob tsis tau su ua ib hnub 11 12 xuab moos, yus mam laib lug tsev ib hnub ob tag tsaus, lug tsev ces laib lug zus tej me nyuam xeeb ntxwv es tej me tub me nyab mus ua hauj lwm ib tuas rau yav tsaus ntuj ib tag hmo lawv lug tsev lawv coj me nyuam mus pw yus mam tau pw xwb, pw li plaub tsib xuab moos. Ces yog tej no koj sab sab koj tsaug zug tsis muaj kev nyuaj sab los yog kev sab es koj pw tsis tsaug zug, pw tsis tau mas koj nti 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 zug 1 moos 2 moos koj mam tau tsaug zug. Koj tau li 2 xuab moos 3 xuab moos pw xwb, 5 moos xwb ces yus lub moo twb rov qab ntsaas yus lawm, sawv lug dlaag dlej sawv lug npaaj hnav khaub dluag mus ua hauj lwm ua xwb na yom. Saib saib mej mas tsis tau khwv los tau noj, ces tau nyob li lawv tej laus has, nyob nkaum teg zog noj nkaum xyaab teg zog, nkaum teg zog noj xyaab teg zog, nkaum teg zog nyob xyaab teg zog noj. Ces yog mej tag lauj, tau noj tau haus tau noj tau hnav, tsis khwv los tau hnav tsis khwv los tau noj. Yog ntshaw mej kawg, xav tau nyob los tsis tau nyob, xav tau pw los pw tsis txaus. Mas tej thaum yus pw tsis txaus mas mus ua hauj lwm mas ncaws ntsig tau hauj lwm, tib ncaws dlaab dlub mas yus tsim dheev, yus saib ncig xwb puas yus tej nai hauj lwm los lwm tus puas nyob ze tej puas pum. Ab nws ob tug, mej tsis paub tas peb txuj kev khwv teb chaws no mas peb yuav khwv mas mus pw tsis txaus, pw tsis txaus es mus ua hauj lwm mas nim tsaug tsaug zug haus coffee los yus haus coffee ntau ntau los coffee ua rau yus mus hub nab tas li tas li xwb yus lim ib zig. Yus tsis haus coffee los yus tsaug tsaug zug no na yom. Tes mus ua hauj lwm mas ncaws ntsig ncaws ntsig ncaws ntsig, koj kov kov koj cov computer mas koj mas ncaws ntsig ncaws ntsig. Os, ntshai tsam tes cov nai ho lug pum pub tas, koj tsaug zug los no, txhob tsaug zug tsam yuam kev no hab na ntuj. Yus saib saib mej mas mej tsis tau khwv li mas mej ua si los lom zem. Thaij duab mej ua ib puas tsav yam tuaj sau YouTube es tau nyaj YouTube hab ces tau ua rau YouTube tes tuab neeg tuaj saib tuaj pum, Facebook tuab neeg tuaj saib tuaj pum tes puab tseem ntau nyiaj lug paab ntxiv hab mas mej tau YouTube, nyiaj YouTube hab ces tau nyiaj lug txawv teb chaws tej theeb tej ze tej phooj tej ywg lug ntxiv hab mas noj tsis taag, noj seem noj so tag tag li os cov mej phooj ywg Hmoob nyob Nplog teb. Tab sis mas koj tus quas puj niam hluas Nkauj Moob Maiv Mos, kuv hais no los koj txhob chim na. Peb yog ib tug nam tsev tes peb tsis zoo ua nyuj rau peb tus txij nkawm. Koj ua nyuj yog koj tus txij nkawm hlub hlub koj tes koj ua nyuj los lawv tsis tshev. Ho yog koj tus txij nkawm tsis hlub koj mas koj ua nyuj mas rau lawv xeeb ntxov yus mas lawv tseem tshev yus hab no yom. Lawv tseem cem yus hab no lawm. Yog tej tej no mas peb tsis tau quaj ib zag rau peb tus txij nkawm tas yuav noj kom puab coj yus mus, yus quaj quaj rau kom puab hlub. Luag yeej tsis hlub yus, yus yim quaj tas yim meem txom luag li xwb tes yus yuav noj yuav xav noj tes yus cia li khaws nkaus khij tsav ntsheb dlaj dlhaj mus yuav tuag tuag coj lug noj xwb. Yus muaj yus nyiaj tes yus yuav yus xwb, yus tsis tos has nws lawm no yom. Ces yus yuav tau lug tso plhus plhus hov tes sawv dlawg cia li dlha vij vog lug noj ua ke xwb no. Yog Nplog Tooj Txeeb, koj muab koj tus Nkauj Moob Maiv Mos ua tha rau txuj kev li no ces lwm hnub ces nws laug nws tsuj khov nws siab tawv ces nws yuav tswj koj lawm xwb lauj. Thaum tseem tshaib tshab hluas hluas no xwb tes nws tub no koj yeej yog leej twg tus txij nkawm tes leej twg yeej hlub hlub los mas, tab sis Yog meb muab ua txuj kev li no tes yog koj muaj muaj tag sab ntsho na, nej tiag koj tsis muaj lawm ces luag ua nyuj tsis tau rau koj lawm ces thaum ntawd luag yuav twb tu sab rau koj tas koj tsis hlub luag no. Es miv nkauj Hmoob Maiv Mos, txhob xyuas ua nyuj, tsuj lub nplaj teb hais tsis thuam yus tsis hais yus mas. Yus ib tug miv ntxhais ib tug miv nyab ib tug nam tsev zoo nkauj cob cob xwb. Yuav tau ua nam ntxhais yuav noj yuav haus tes khawb nkauj khij tes tsaav loo tsheb mus yuav tuag tuag lug xwb tes coj lug coj pis plhuav rau tes yus cov nam txiv tub no zom nplawg nra xwb las. Tsis taag koj yuav quaj li os. Koj tsis tau, kuv nqhes qhov no qhov no, koj puas moog, koj tsis moog tes kuv dlab dlab mus yuav lug ib no no xwb tes dlab loob mus yuav ntaub nkaus lug tsev tes coj lug rau tsuag tsuag noj xwb las, tsis taag yuav quaj li os. Koj quaj ib tsaav koj twb moog lug. Koj quaj ib tsaav tes koj twb moog lug. Yog koj tus quas yawg twb hlub koj tes luag yeej muab nyiaj rau koj tso cai rau koj xwb tes yus twb tuav nyiaj xwb tes yus koj txhob siv phum luam hab os. Koj siv xuas luam lug tes nyiaj tsis koob hli tsis koob ncauj li hab na. Yus yuav tsum tau budget yus cov nyiaj has tas, kuv yuav npaum li no noj, kuv muab npaum no siv yuav noj, kuv tseg npaum no cia lwm zag los yog tau thiam nuj nqis los yog tau ua lwm yaam, muaj ib sab ob qeg muaj qab mob kev nkeeg yuav tau siv no na yom. Los yog tsheb puag los yog coj tsheb taag los yog muaj nuj nqis dab tsi tuaj yus thiaj li yuav tau siv no. Ces koj budget koj cov nyiaj li tes seem li caag tes koj coj cov seem coj mus yuav xwb las. Dlha loo tom tab laj tes nqhis yaam twg tes nthos nkaus li dlha dlha coj lug rua yus cov txiv tub rua yus suav dlawg noj ua ke xwb los mas. Koj mus quaj ib tsaam rua nwg tes koj twb dlha mus lug lawm. Tsis taag yuav quaj li os. Yus tus quas yawg hlub hlub yus ua ib yaam dab tsi los luag yeej tso cai rua yus ua txhua yaam. Tes tsuas yog koj tsis txhob ua yaam txhum cai hab txhob ua yaam kws tub qaug rua nwg. Koj txhob ua yaam kws yuav ua rua meb lub neej lam sim los yog yaam es tsis paub txuag nyiaj li no xwb es koj txawj siv los koj txawj txuag, koj txawj siv los koj siv yaam rua tseem ceeb. Koj yuav noj yuav haus los koj yuav rua yaam kws txaus suav dlawg noj hab xob siv xuas luam lug xwb ces it's ok. Nqhis dab tsi tes dlha loo, nthos nkaus ka ces dlha loo pleg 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 mus ib plag tom tab laj tes yuav kiag taub lug suav dlawg lug noj lug no xwb las as. Koj mus quaj dab tsi, koj quaj ib tsaam na koj twb mus lug txug lawm. Yog Tooj Xeeb cia koj ua mag ab li no tes koj yuav ua mag ab ib sim neej li no li. Ib txha tuab neeg mas puab ua mag ab ib ntus kws puab paub qaab hau, puab lub sab tawv puab paub qaab hau lawm tes puab hloov lug coj tau txawv lawm, puab hloov lug paub qaab hau lawm. Ho ib txha tes tus quas yawg hlub hlub tes ua mag ab tes cia li ua mag ab li ho ib sim neej li lauj. Tus quas yawg yuav yuav nws lub sab lub ntsis xwb os. Quas yawg ua tsis hum nws lub sab lub ntsis tes nws yuav chim tsheej hnub los chim tsheej vas thiv los chim tsheej hli los chim li, chim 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 kom tus quas yawg nyoo es tus quas yawg ua raws nws lub sab nyam tes nws mam li luag xwb, mas zoo sab. Cov li no mas tsis tau noj li no, no mas ua neej poob qaab xwb os. Yog cov ua tau nam khov kho es koj paub tas koj tus quas yawg yeej hlub hlub koj ua txhua tsav txhua yam hlub koj lawm tes koj ua ib nas ntxhab txhob tog tog luag li. Yog tas kuv nqhis yam no kuv xav noj yam no koj puas kaam, koj kaam no tes kuv mus yuav lug ua peb noj tes tus quas yawg tas tau kawg xav noj tes kom tsij mus yuav tes dlha loo mus yuav tsuag tsuag yam no yam no yam no yam no coj lug tes coj lug ua tsuag tsuag noj xwb as. Yog tus quas yawg tsis kaam no tes kuj kav lam hab no yog. Tus quas yawg tsis kaam no los kuj kav lam hab. Thaum twg yog tus quas yawg paub tas seem hab seem nyaj hab no tes quas yawg kaam tes ua li ntawd xwb. Yog koj yuav ib nyuag yam miv miv, nyuag yam miv miv tuav qhov tsawv ntawm teg li kawg, qhov kws koj mus yuav ko xwb tes koj naj nub naj nub naj nub dlha tab laj xwb tes koj txuag tsis tau nyiaj. Kuv tsis paub mej nyob teb chaws Nplog txog mej yuav khoom li cas na. Mas peb nyob teb chaws no na, mas peb muag tab laj peb yuav khoom no mas peb npawv tsem peb cov nyiaj tias peb tas peb mus tias peb yuav kom tag npaum no 100 200 dollar nyaj, 100 tawm rau 200 los peb puas tau ib luab rau koj yuav ib txha yog zaub, ib txha yog nqaj, ib txha yog tej ub tej no, ib txha yog txiv hmab txiv ntoo tej, ib txha txuj lom tej na yom. Ces koj yuav txhib txhib coj lus tes ntsaws rau koj lub tub yees tes koj noj los tsheej ib ob vij na. Ces koj tsuas muab me mis coj lug txhoov me mis ob peb yam, ib yam me mis ib yam me mis coj txhoov tes twb tau ib yag no ntau lawm na. Ces koj coj lug ua tes koj muab peb nplooj ua zaub tsuag, muab peb qho, ib yam qho ib yam qho ib yam ib qho coj lug sib hlais lug ua ke ces twb tau ib phaaj tes koj kib tau ib yag lawm, twb tau noj tsis taag li lawm. Nqaj los koj tsuas hlais me mis ib nyuag txaum xwb tes twb coj lug kib tau rau cov hov noj lawm. Tuav kom txob qaab qaab ntim cia rau tej hub xwb tes thaum twg noj tes kaum kiag qhov hov txob coj lug ntsw nqaj noj hov xwb las. Tes koj yuav tes koj noj tsheej lawv ib ob peb vij, ub, koob yaug. Ho yog hais tas naj nub naj nub naj nub mus tab laj es muaj ib zag tes yuav tau ib nyuag nab tau tsawv ntawm teg, muaj ib zag yuav ib nyuag nab tau tsawv ntawm teg xwb tes koj naj nub naj nub dlha los tab laj xwb tes koj nyiaj tsis koob ncauj, koj yuav khoom tsis koob ncauj. Tes yuav ua rau yug naj nub dlha tuj twb rau tab laj tes luag tej tsuas pum yug mus tab laj nkaus nkaus hab xwb no yog. Mas kuj zoo moov tas mej cov ko mas mej muaj phooj muaj ywg, mej ua YouTube hab mej muaj phooj muaj ywg nyob txawv teb chaws tes mej yeej tsis txom nyem li los YouTube los tau nyiaj. Ho cov nyiaj lug tej txheeb tej ze khaub ncaws tshab khaub ncaws zoo los tau na, tsis tau txhua khwv mus khwv es li laib, khoom noj khoom haus los tsis tau mus khwv es li laib lawm. Peb nyob teb chaws no mas koj tseem cog zaub cog tog vaj tog tsev, koj tseem cog dlog cog zaub tshib qab, cog tauj qab, cog kuam taub, cog txhua tsav txhua yam rau koj tej tog vaj tog tsev tom tej tab laj tes koj tsuas yuav tej yam kws koj tsis muaj xwb no na yom. Mas kuj zoo rau mej kawg nkaus li hab lauj. Es kuv pum meb los lom zem rau meb lub neej, kuv lug tham pem li no xwb los txhob xav li cas nawb. Ok, no yog ib qho kev tham pem xwb os. Tug Miss Brother Tooj Xeeb hab tug me niam hluas nkauj Moob Maiv Mos. Tab sis kuv yeej faj lug rau meb has tas kom meb tsis txhob ua ua mag ab. Brother Tooj Xeeb los txhob muab nkauj Moob Maiv Mos yuam ywj ywj sab ua mag ab tsam lwm hnub nws khoo tsis tau lawm tes nws mus hnav tab ho niam hluas nkauj Moob Maiv Mos ho mus hnav lub tshis ntev no na yom. Ho yog tas yog khoo tau no tes meb txhob ua ua mag ab es yuav tsum tau khov ntsis na, txhob muab meb tej teeb meem los yog tej lauj kaub teg dlav li meb mus thaij ntawm meb tus nas laug puab lub tsev na. Tej lauj kaub teg dlav tej phab ntsa tej khib nyaib thaij thaij li qhov ces thaum tej me nyuam thaij duab mas mej mus nyob tej qhov phab ntsa kws tsis muaj los yog tej thaj chaw kws tsis muaj tej lauj kaub teg dlav los tej khib khib nyaib yog yus vaj yus tsev, koj mam thaij, mam thaij zoo nkauj thaij zoo saib. Mej thaij tes mej tej lauj kaub teg dlav tej txee tes txawb ntawd tes nws pw quas lug los tes nws tsis tshua zoo nkauj na yom, nws tshua zoo saib no na. Zoo sab has tas mej kuj ua neej kaj sab luag ntxhi lawm, tau noj tau haus, noj qab hnav zoo, es zoo sab ua tsaug ntau na, sib ntsib dua.